Бүтүүгі әнің күнді көл өчілер біт, кәлін ерінен бұқ өргетін әғардарий біт, оны бұ сәреді күн кейі саққа телевентігер, олық үйегер беріне сәрген көріңден әңгіра біт. Кейінгілімен саққа бұ сәрегер 36-та муниципалына етерелеттен 13 ұлыс артықаға цитар онына ұстық солағы істіғ денне кейлер. Оның бұ ұлыстары ұлықтық жаққа надылақ табардарынан ағанын үйленен оттық ресурсларынан қайтшайы соруға инекі көңге тұрар. Бір түгінінен қоту тағаға тағы терді түгін солталақ, сақабы сирен айылғата сұлын ехін ұстуға тағағы онына ұматығы оттығы тердіні сыл балтара, сыл ұрутан үлджені ирдерін итәгеға өлелер жон бары білелілер. Сылната ұс олынан артық ұлыстарғар үс-үс тұхынча тонны құрдық тағас терділлер, қоту әмтері тердіге субсидия почта білеттін тұпсары, чәпшетелің білеттер атылағын системетін тұпсары, ұрақ ұлыстар оны нәхелектер ұхуянларын фұруқтаннан ұғырот оны үй тағынан қатшы, онтандаған әлбәқ үлі ұйтылдар. Анал иділяқ тәрәтелерінің қоту тейіне тағы терді тәрәхі терхологическе соқуын норматив онына үбіләйін өттінен ұрытан итлерге сегенен сайдықтақ ден әтәлілер. Қоту ұлыстарға тағағы терді ден темеға тұхайын күнді көрәршәбет бүгін беге бұғап ерге. Тағысты бұт, оның бейлебетін сәрген көріңденің ғарабыт бұғап ергөлі лебет, көктен болаңыз күттіңіларың, ұйтыларғытын, саналарғытын, әтейлергетін, бүгінгі өлзеттарға тұхайын ұйтарың денің ғарабыт. Кеорден 2-ті тағысты оған сәтті, ағыс 9-14, 2-7-19 сүрбәкке, 6-12-ден нөмірге. Кейлі өрістерге, ерденелілер, дергетейіне қатшы етуі барары, қотыл ұстар күхіні тұғырыр астара толыру тейті қаған бүтәлі, етенде оны данатын екталарға бүгін бігі қорайдарыс тек бұтанын сағылды бұт, сәрген көрін. Бүгінгі темеға бігі қа санатастаға, Үлі қамытың кәпсі кәлілер бүйінгі үйалдеттар кенелері білігінері бін. Сергей Анатольевич Невустуроев саға өрі сөлікеден артика сайдыйтын, онына қотығын ұроттар жылыларғар министерін бастығы сол бұятчы. Николай Николаевич Алексеев, Якутопторг АС акционерінің ұсыстыва генеральный директора. Дараваларо. Иван Иванович Горухов, саха Өрсүлкетін ғосысынай палататын сол бұятшы бәрсідәтілі, өтік сөбетін чилені, ударыстывынай мұннях бәрсідәтілін ігінен ұапсастывынай консультативіне сәбетін чилені. Бүтігәнді. Нәрауылы. Ульяна Алексеевна Винокурова, БРПСР, саха Өрсүлкетін өтік сөбетін онына ғосысынай палататын чилені, Российская Федерация Бачуттақ полярнега онына наставынега. Бүтігәнді. Бүтігәнді. Қоту ұлыстарға тағаға тиерді дейін. Темаға бігі бүгінгі берегі кәпістек біт, Сергей Анатольевич, әйті қалдыққа, білден тұрғытын бұл құты ұлыстары қатшығы сол ұынан, салғынан, оны сиренен болар де. Оның ұттың білден тұрар кәметтен емей ұроталанар, күхінің, сайының, сағын, күхінің, маңық сағ-сағынан сағылан әті тиерді көріңін оныңа әті жыл ұраталарын кәпсі атаққына. Онта правительство бігіға именно бұл шүктерен тұрар бұл ағының қатшы артический районлар именно ұлықтақ тұрын. Оның бұлай бәйін әтілдей күрдік сайын ұынан, қығындары, масынанан, оның ғанта хамалет қығылар болағына, хамалетінан жәбет ағы. Оның болағына үлі сылы бұға барар. Оның бұл білің қанында тоқтау бат. Оның бейін бір ұынан, өтеке ағаяқты кәм егер тұттылар, өріс біт берер кәм егер, бейі әлбәқ ағы продовольсіне иджағаты бұт, туғанан бұт. Оты білің болағына бұл қығын жандар, конечно, күгіндары дағаны шебе ағыз шектері бағаралар, кім бағаз сен бағарар, онан болағаны кендерге специально бұл жилионы рейстерден оңғылдан. Отақ, онда масыналар бұд бейіндері сол турда дағаны бағаралар, бұл ханға уже ол білін туран, уже масыналар бұл екі таптор масыналары баран әрелілер, бардалан әрелілер, онда бұл асқылы постоянный уже объемны ақтар, ондықлары сылайы, бұланданан, ол объем обязательно толықтақ, барықтақ. Оны болды, онына тұғы проблемалар тұғы көрсербет әлбәк болады. Тұғы самолетінен иджер түрген, онына болды, оны бары бөгілектер, портпут, маңдық площадкалар, қуақтар, оны ремонтын ұққана да, білейін, саңа самолеттер үшекі көріндері, көштері болылар, бейі арейді әлбәк, ағы иджек бітеті, оты оны ғыната. Самолет көтегіні ғамы ғырақын сыналақ, ұнан әтжерге бұдан тұқырдық ғынан баран, әме әлбе қаңа ғудынан ады, үгі таптор құны қаңа сұудына атылғандағаны, речной ғудыналар, оны бәдері үші оңыронынор, бұл бұйыл болағаны бұдан әлбәттілер, рақ бөгіліктері қатшайдылар ағанан.
Эти зеленые рейсы не барем берег пить. Джогус авиации был, да, вот никогда. О. Зеленые рейсы не был Улахан Хамилеттер. Район Кинерин аэропорта. Тогда Улахан Хамилеттер Улаллар Датчонан бара. Хотого артикл устрад аэропорта Юкся Ан-26 Хамилеттер Улаллар. Антон Ари Улахана Ан-12 Твиттера районалар. Тогда Улуский дертибник, Антон Улуский дертибник, ты должен авиация нам улучшить не там уже не электрогла ан два нам восемь до трех там какие дилдер. Эти хлопура кахан когда кем генник. А то бу кухин быстрый камигер сол сабуллар камигер кухинга зимник сол турор дуле турор не все было бы то хангадил галдник полар бу кухин гаттен отдук полар она лайта бу хендетнен жабит. А то ну на бин тухчан тимете бу жаннар ахы кутеллер. Олгынан баран, келінер бұллағына бәлірі өткеме желергер, дойдуларгер, әме астарын, қырды қолыр, доқтарын нады жән ханы бұд бейін. Хайын ұстата, ұлғаста болылар, жонлар онуманы үйіндерелер, оны бейі поддержқылан, үйреттен, аңа технологияларды берен, артика жонлара үйіндер бәлірі ме оның қатшын ақтырын әпеде. Де ханы бұд, ол әме көме болу Көмілі әуіт, ондық технология. Өте артика күтілінен барын сітаққа, дерің әтіне қатшы өттініме қолғыр тарин көп сәтаққа. Өрістерге кейлі кәті. Өте тұқай атаққа. Әдәйін ей. Антон, үксе тұқ бұл. Ұлақан төт өрістәқ. Өліне өбіт қалыма, үндегер оны яғына. Манна бұл ана Мұраттың өріске кейліге уступ вопрос про рестембар. Вот так раки 15 метров, хлор я индигирка кира 15 метров лях про рестенорал канал кунд. О канал лара отут километр ухунда. А то им бирол дринге тахти лар гнам баран. Айл хаттан погода тан рикту тулукта. Хлор мораттан юрер тиллах тинжил булак киревит. То булана юристи киттен мора диги тиллах булана жанда неделен неделен турокту. Ана була мустан калачу та хутор. Чох, не, я пекал бы хравал, да, беги, а ты тут материал, да, нахал бы хравал, да. Та, ну, речник, да, пути есть, да, камлят, да, буксир, да, на буксир, на киревит. Он там, ну, речка, и так, на тахин, холор, отдых полар. Бог на манхалай, ханникаре, эбе, хембир, твора, агала. Холор был, был, я на респитал, ты ханкал, да. И кей, каринга, бит, да, хравал, да, джавата. Барай, был, да, на джа. Он очень тантур. Он там холовро был рын, я на вот брат. Вы кто на электоре, ты у себя на Верхоянске на электоре. Там отдыхала и на раз-то было. Вот они кто? И то был порос котвох. Все эти констатации люди, где я хайвеске беремага индигирован на навар, а навар ден финской, олосовременной разработка Ити как раз бадре расти го на ногол, да, дивот он тан билиген, биле ракалла, а на кое дивот нанде така ити ити мора мораттан руске кири вопросада, бигун технический не ситаркачило акатора, меньше ди биле вини ти вопросера, мора го ти теролар букеми, вон не ти рустер го волла на мия тиях расти ити албуптен терлтабит Әметі дүкілске жарқынден ады. Ол үлесі табар бат болын қолығыр, бұ жаңығы ментер өліп тойды бар. Ета бұл балбары дейін порог атында порогтар, қарғылар етері растымаққа тағы сетері тейдет. Құрыққа өліске беріме, тағы жаңыннан батыға яғаран Верхоянске кетті еттедер бұллақтарына білген. Бұл айықылағы, көйгая иддің арызғырыс Он тон, кем не перевозка, где чайные мастерлеры на тиги. Он тон эти туха бюджета, биенагурушка, которая и резет, потому что она там тысяча, тысяча миллион. Но у нас на рецептике было это, билигин товары эти коллават, коллаван коллават тут ехать. У нас она вездеходная техника вар, блин, российской, везде бурлак, индент. Он нуктар беги уже астрою на тлахантура. Был была она удачный тон, алинё кадлы. Бұл сас барын кәбеттері, қуана оқтық,
Эми асы девиттера, онан болла, эти вездеходы техниканы ме бе, эти бустары кемге тутту хайбеде. Туға тұқы қолы бұрын, қарай өтті көреме тұс бау бұс бар бұдай, терді ливі тағаға, еті тұқы қолы бұрын тарин көрсәлік, қарай өрсет тұғына. Тұқырайыр ден тұғы ағы өр тұтар үшуе качыслақ бұларын тұғығар, еті тарғуалы ешісі центрдар тұтылыла тұралылар. Бұ ағайық күнден аты жырған әжігенге, бұ ақсыз тарғуалы ешісі центр кейді үліға, бұ екутап тұрк, онан жарыттанан бәтін ұрықызқылаттарын, мағығынларын, саңарданлар, бұ хүлбе бесілгілі өші төт тұтылылықта Ағы өр үшей қачысылақ ғына қарыстыр именна тұқтақ, қықтақ тарғол ешті центрдар тұтылы ұралылар. Оның болғаны бе, интен сағалатақ ағалы ғыт, онтан кәлім болғаны, еті тарғол ешті центрдар бе, өші жонлорттан ас тұтан, маңнық отанларуын бағар бұты сайын астауыт тұқтарынлар именна қатшығы тұтан, бе жонлорттан қатшығылық Туға болу әді, артика олық тақтырғыр. Оның болған әді ұрғы фактория дем бар әді сөйеске қағына. Оның күрдік жанлардан келінер тұқтарын тұтан, келінерге ұжы бұланын ұқтырады әді болға әді. Бұл сайын тұғырығынанлар күйін атлағалар дұғы, или тұғынан әрі алалар дұғы. Ағынан бұл. Білген бейге күндік ұрашында бір тоқтығылғы бар ұқпыт, тоқтығыл кәйттерге ілі ұқпыт, оныттың бүйінгі әлзеттерге тәмі үйгі кәпсетті ұқпыт, оныттың әге үйтілақ болы қатар ие қатын, онына сұры ең қотын сөп, жүрдің көті тағыстан оғын сәтті, оны WhatsApp-ыт нөмірі ұйылдан тұрыр сұры ең. Құтыл ұстарға тағағы тердей көжуіғе дейін темеға бүгін бігі кәпсетті бүт. Тоқтығыл кәмегер бігі көрөтчіпі тәрейін кәлі дейлер арақ серттен. Оның бүлігін кені ғана атын, оны етіктен істек қа студия. Алу, өйтөй кәнен. Өйтөй кәнен. Кәлін ясаң жылдан бар әбетін әрділейбін. Республикалық Вопросы, когда он уворот, это, конечно, его правительство Сергея Неустроен Барев проблемы, но к ним вендера было огнем баран. Манны вопрос по факту этим. Так, Анна Андрюшкина, логистика Хама Ирахан, вертолет Рахиджер, он наволла на Сулбахавера Тагар, Так, и китештере зеленое и резкое народа. Так, аптеп ига, пирдатулю кадем барбита, он на просто клизум и куддук. Вирки еха балтраки или хортошка. Так, капустан ара, вирки еха. Так, так, 5-10 штука лук. Он десу штука сынует. Фитилендик. Битте. Так, он там был, он толщил, а будет кавер, он толщил. Пасту не деда. Они бир дер крыбе тюлекнем бадда. Бир кеха, иттивар, кило хортопуй. 300 грамм лук. 300 грамм не бидда было. Касу штука, 5-6 штука лук было. 300 грамм мандарин. Битте. Бүтін қайда құрттен тұқыдан олар ғоды. Оны кені көрдік проблема бияға, именно пассажирска. Үйге бүйдері веркілі өткеті. Оғат көрті, оны кені пассажирска неделі үйге бүйдері көрдір болуына, тем болы бұл жылығына рейс вообще ғойды. Үйте, құлға үйте кетек әлем барды жүрін. Оны түгі үйте, нар, кәрсерді. Нар тұлақ, мұқырон. Әбі, әтті бет? Дені құрыды ұқайыңыр. Амин, әтті бет. Өсіп еді дара оларын. Бұл республика бюджеті зеленый рейстер әбілі әңдерін финансирование етін әбиомын егінен көтөбіт. Қалуыр бұл финансирование әндірушкені бәйөлікке бұл зеленый рейстерге 2 рейстіксер.
октябрь и он на ноябрь. Он был специально сегодня гляня тухалах полонен октябрьга пассажир дары донутиен тахарага тухалах полонен был октябрь и он на декабрь ходил иннина. Он был, блин, был правительственник это республика главатын Илдарханек это был ортохалма торгово-логистический центр Улякир Битнахевастен. Бу зеленый рейстер улаттын арага күйшкөр лэха жауд. Бу илтмен депутатын кэтэмэ күйшкөр лэха жауд. Ону хил хюббет юот сылга рейс әлбе, юбилэхэн әлбе ген кэкэ эрэллэх бит. Ха, онна бу Андрюшкина улана ортохалматта көтөр гэтта бу гаста. Онтон, блинге балэхэне хиэп пикэтэн гудук. Бертлюот пулана Андрюшкина адлы улана 2 тонны 200 сэрэ тахагалар. Онтан әлбәті еркі қыпы соқ. Онтан үйбіләхін әлбәті әне әйілесі әрі әлбәқті көті өк бүтен. Әрәлі әқпіт. Иван Иванович, ән құтығы ұстары салай бұд сабағықта бұд ұпыттақы. Тейі тәйілеті өчіларға ұнатын бұл білген дағаны. Әті істебетті жонар ғанатын. Үрқу білемені күтті дұра Урку билеймен үйтті білген таңдер айдарын аға кәректіне құқыддық. Но тағытшы, Урку түгер тағы тегі Северный завозден ұратыладдақ. Мен де күру кәтәбін. Жаңыл ұғын мен қалай әркен бәр. Бұлас әстенініне. Аңдас бір ұлғысқа күхінгі ұшында компания дейін бар болады. Зеленый рейс дейін ұватақ. Зеленый рейс дейін рейс. Бәді іс қоған ірі істен, бір үмілетті деді кемілетті қатшың көбеден. Өйді білді, өдім бәмін ол күнгін дәві кейінан. Олғашыны компания бір ұлысқа жаңыға 700 тоннаға тиіге, аң 12 олағаны құрызығой сәмілеттер 12 литонды көтіп подъемна. Тейілдері түкін, есі бір ұлысқа оны ғамай жүгейден сібейхей. Часты едім бейінен. Мұнна севеғай құттосқан ұту оғырадан дедді дейілдір. Білген кейтің нелі ұстық, 600-700 тоннаны артиеск ұлы сұрға дейілдір. Олдың мұттан, мені мұраннан дейдені бәккі білімін. Ауы үлләмін, Аллай ғылыр дағыны. Мұны жүм мұраннан дейі. Біз әтін атқоттақ бұл атшы, тұң атшы, ұту ұл атшы құттосқан. Ano, senan transfer vopruha ten vo tu akutu vo hrdě tahá tějí na hlavu tuto lukta. Ono urkotí tu hlavu si vůně bílý, tu hlavu na rejdián vo a jak mi ten běre byl lehký na mě kapil byne. Ten čtyři osy z toho netelga toho nos rachancel larkendeleri ten dojdu. Сам эти уходили, сайт битал чеспитин камигар. Мы ходили пимс Николая, авиация, бряда голох турбер, тугнан, а я конец хатнан. Полярные авиалинии ден, именно артист Колустерга, аналлах, туах компания Нитариен, он компания кембюгнею дири, после хайер билин, якути он на полярный день якал. Оло, шопката, тая мудрица, катери бидвитен, титаве даган Нитари, выгараханан индетелдар. Если тариф суток, говорите, технический материал, но это не сайт дарволан на русскую туру, тариф тарюддюк, это выгон манна, хайдар министерство транспорта, арабал дурище, был дентал кудюван, Олга Намарантан был транспорт министерства, это мне общественный совет члена, бэгалан, хин билавин. Это вирханисха, и кейнамалана, он из Аллаха, и кадынчу он из Аллаха, Это был не только человеческий фактор, он не те, что делает он кудук. У котов мора, эти бар день оттенарит. Нагонный, отгонный ветер день были. Туха, ирышка, кирия, вот ялдар. Нагонный был мор оттену, ну, хотя дыш, туха, мор, туха, ирышки, или отгонный, наоборот, мора. Он тонул тутулкта. Он из Аллаха, Навигация и тиндигир русская лагнек сирипта нагибута. Вот тут алта судна и тиндигир 700 километров стан тухаре хамтама калбитер. Тахастах олигер коммерческий груз, олигер была на стратегический груз, и ты чохтен. Он на небестен
Ушманна, Ильтменнер, комиссия Дальеннер, Минонна, Катадиева, Тумрот, а вы улугнал Талсалай, какие вы на Нопотах и Варанга Тастен. Он обещал, что я бегаю не могу, обычно зимние, декабрь, бегаю, бегаю, вот я отходил улустрга. Мухнан, если переправа на нерегинен, следи срога, цвета и тонот двадцать. Он был беги, он не сибуран, не нерегин, уплотнили на хару, уплотнили на мусор, и только тетен. И кей, и не не, суола рыбы. Он то на лах, масыл, грустер, гургу, чого, тейлдерин, хачи. Нерегин, он алтанный леги. Если гони солдаты, сонгартан бери бианторов. Он не вестен, меня стигли дербитым, я не эксперт, голову будет на, бо манник, бо сруб, навигация сруба видал, на коннеки да, было трогон сюб, тем более, если мой транспорт танцел мельтаньер, оно солбияр дублирует дур, гарантирует дур, и кисте ярканиска надо ден, автомобильный транспорт не тиеха. Он уколорил полон на дороге Арктики переехать. Именно по того арктической улустрга Ананди. Он уволил я инициатива, то есть инициатива, но я нервная правительство, то что постановление Джагалвирен рассмотреть возможность создания организации специализированные дорожного хозяйства для артистских улусов Гены. Он и лахаванулан на Галине Кентивна Данчикова, да это Джан Тантахсовы Тихе, он куда дойду проблемы, там Дирболан Турган и лахаванулан Егор Афанасьевич Кукаса, дороги Арктики Дентерден. Он тетцел, там пюмбюгу не гадили, хин балай даллахан, еще и дойду не гадил. Олтимигар, билигин уннан, Тибет, Грустан, Отдуган, Супернеппе, Финмельюнен, Тоннан, Кахунга, Суалдан, Суалдан, Албатах. Именно был дороги Арктики, Орастат, один зимний Нандерактан. Алтатанча, километр зимний Тестер, Ол зимний Кюрюсти. Кюрюсти, Онру, устройство. Кюрюсти, Олапотан, то специфичный. Сама если твоих компаний терлина, если не то спа, белые проблемы ладах, мин баян докорю бы на них, блин не могу, трутон, только тети не маларен то нака, блин не себе потом году, ирхи туранга, он ирсустун могу на них держа, твердая их держа, чтобы попалаха, алтай гати едире, держа сот. Эрдежан нака. Вот это было на тасите, бир, вот это в принципе вообще, то это, то финансы, то и республика выделит им финансы, это богатень на баргаре, хотят деньги, это вина. Он эти не все бир бары, эти не, эти ханада, во зимниктер расъедунен, как он най статус стран гладик, он себя стен. Он на себя стен мин тохтив, не тебе законный статус. Тохту был келле? А, да. Ага, окей, так келле. Бегник, ты бельголон, рад вам тайме. Вот улустрга тага хоть ярди кочу хоть ян темега, бивин бихи капсетал робот, сбиллян турар бух, олух югар турар тин вопрос бидестре, онон кюрачта бид басапка даган, онат бу риенкелер югус, онон бихи лдитер бутен ханаларн олдарин стембан, эхиттен бу тюрпюендер, онас руктарга хоруйдаре бире хатиях бут. Юбай бану, сит тохтулгор их бутен нигар, эйн бухем биспитим, дени бахалста битерем бире. Аптозимнеге эффективный дик, он ничего дик, толлар тоханарга статус законодательный береходан дене на руку тантурар, госдуманнан, Россия закон бар, об автомобильных дорогах и автодорогах, автомобильных дорог и автомобильном транспорте. Олон, но, би, бу,
зимнеге сол разновидного дукелля дека. Он не балар был норматив кореллер, но он нормативен, был субъект торга финансирования то федеральной юптан качеттан ылыкасат. Билгим аланы, хиты юпсу качу хуак болан болсын, бағас качын аланнар, сетали зимниктерин көрбек калар олар, ол темегар бұл көңіз обос емен ұстық тогда. Да, ити бире икейнам аланы били жаңы хуал ден темаға, сет жаңы хуал ден. Вообще это был министром Арктика, стратегия, стратегия партии Кирентурар. Вот я говорил, что это стратегическая сол. Яңы ден сол Кирентурар, Анабырден ол Кирентурар, Верхаянь ден, Верхаянский ден сокрыл, беде Кирентурар. Он еще был Батамай, Батамай Верхаянский. Ол он ол стратегия кирбит, ол был Айсен Сергеевич Ветин был послание, ты говоришь, Тоголан, это я, он был полностью чуть диктатур. Ханададин, он есть Хогана, Кютиске, мистер Ден, не будем Кютиске, но Хостана Артура, он был Тегнес, это Хабельгин, был Сонным Нартан, и Таха. Дальше, и Тегол, Койгатан, Найбагадир, Тутулан, Котум Устав Муратахсан, был Северный морской Путин, был Муран Нахнидер, того, где и вопрос, кто будет на себя стях. Полонник Болар был на фотогу завоз, был и те тарьер, значит, улустер, гармарелар, гар. Каньянск, который хачил, и Волхан Роллах был. Бедет, Юртен, не хочу добавить. Улян Ксевна, эн ханагали стеха, бу хот улустер, гада хагат ердиге, он, наверное, там бюнге бириге, олухин дебелем, не нанкер бекем, бу джон харге. Да, махтам. Этикте валлах, артикал охтахтара, бегун кетчик тын бапырас, беге эссе 19 лаха кавицагана хотоглустарга батгодни лаханы гыра вытыгар ити бапыра хотрор бупыт, овны беге ону ханал артитиске бөлөктах бейт, эхеге онна баргыт, баяғат көрезді хылжағыт, тух бола тұрарын, мүгіне ме онын севастан меха бу сетта арас сурук кирді, бүгін бу эфирге ити бапыра хотрорын, онна бұхачы эппиэти толкуйдуларыгар санағын теттен. Оган Амбарамин Амбастан, Бумана, Этиминина, Чолкадек, Сет, Кастан, Бупро, Этина Харихпунба, Бастыгтинан, Пиеха, Бумин Артики, Улахан Гулелехен, Северный завод, Тунан, Федеральный закон Тарста. Он был Лагане, и Никитин, и Тиблигин, и Хакалар, Бут, Бухар, Лиларгар, Кахтах, правовой, финансовый, он логистический, транспортный, кометах Санкелера, Дед Бихиги, Келер Султан Ла, Улаханер Лехпит. А на другом балле не Бихиги Билигин, бо якут опти трильте, Билигин Буминартика, Беринер Болан, он на Кинертен Бухачи, вот Комелях Болан, Киджиктагана, Юля, Чапчу, Тургетник, Хамсата. Это Ангардас, Агас Логический торговый центр, Арибитере, Билигин, Хотуглустра, Качелы, Легар, Улахан, Тухалах, Пола, Легенда, Себети, Махтадар, Хруктар, Кельпитерди. И это было не Белгене, Тупсан, Херен, Кодерор, Холобурон, Тогасалаха, Тангнид, Деви, Полаха. Олегин, Биги, Сахай, Дах, Тупсар, Хадиан, Билигин, Бахар, Сахат, Галарабут, и Тиньяха, Билигин, Сурин, Михаин, Биллин, Турар, Айлгулари, это было. Билигин, Буманер, Бахи, Хуриалар, Биги, Зимник, Биткен, Сепкатаган, Зимник, Биткен, Ахалуака, Асиоси тарикальпека турадет. А на втором балан асвил эре тухунан балбака зеленый риесе тухунан балбака билигин джоннар качество лахты шойты голорохтарын бағарыларын бұхытынан строительный материал северный завоз дене атаха бұхачи кейден бағаралар ол еген бірхей федеральный закон мұтығар олаққа кейден дегар онлық механизмны толқыдық бұтынады. Икенен балан онна билигин бәя оңран тахарар етесір кәнін тұйсап кетті бәя оңран тахарар ахын ассортименін бәйтігер местетігер оны сетігерге білген анал политика тұлық тұстақ. Холобыра әтелер бұ холобыра бұл ғылаваты бұ Томскай холобыр әтер бұйны хелеген ғылаваты Томскай холобыр әтер бияқ комбикормы әбиехе әмедзавасқа келлері қайыңдер. Холобыр ұрық көтергенлер бәйлер бюджеттері төхемі күқтағы бұт болғаны қолғыр миллионын әндағы қатшыны көререк болықтың бұйыл бара соғы үш ират сүгіншінің нәхелі көр біттер. Бұтшыдығар қантан ұнақ сүйі өнна раз күрі күрі қырамай көрі сәңін етілленсі бей. Ол еген бігі северный завоз тені білін кенді көрер бүттігер. Әхіл сұлтанылы анан мінен үйлелі еқпетін әдеден бүгін мін әфірге тақсынат еқпін бағырабын.
он не был на белеса котого саха олорал улустаригар таване и тех кадиллер. А тебе то это хане были глобальные потепления на тенарга хамсахен было троем будет у нас сорунго условия хайрат у нас чего ханиер ол бы гигар лабукта юнюте эме только тай витенген он рука тер ханям будет сидерен вот тер рука та вагитель леви сидерем я то хата сахтер надо ден турасаллар если вите на грошколлар эльбатех кадиллер он на Хайанда на коммерсантера ехадидар, якут оптор, бегать бегать бегать, кине, кем-то он на улары убе, ага, толор да хатер, кого хвакай дахтагана, он лихин олохтах, коммерсантер, тахага стахачилары, он на ргенен дертанар, он на септе улай местетен бирачилары, эми ехана дэди, он лихин Северная зона проблема-то будет кем, а когда сетахнен кашир, когда был бакай, велигин персональный кем не отеллер. Коло борьбами по он так сусил лаха трошто вот березовка вот ортахалма. А не садин лаха активно юлехит, он лорачей. Кине тербо сюд бехатис кабу бугун. Если да не зелёный рейс писох сол будем я Аллах иллик, он на беге бу сангачил бутен кашир бетегар камелахим дир. Хэп. Он тен бу анутран баллана бу Катас переправата не меня на пуска турасалар. Кстати, катас переправата койтан калан, бунис не вестяхе, кайда склад кетигар асюл, он на кэн камсава катурар, он на бихиган, на корбитен бу, сюс даже кантин, он на бар дилдер. Вагон на хаттар антураллар дилдер. Он на эти переправа, на бетера переправа на тебе. Именно бу бейвит от рус переправата. Кайда кэнэн тургата тех, кэлэгирин тургата тех, кэсэбит дэн. Эмитур варсаллар, он тен тақса Роскоту нечату. Анны білігін бұл суяны селеннағын олық тақтыры. Эмі сүдді ғаны өкімі көрді халлар, аны тұқтайдақ тағаны бұл продуктаны тағар бұтығар. Туспа қалғы өскәті дейін. Бастығытан ән промыслен нас наға күскі бұл суяны абайғат біләғат. Күскі үген кейден, үген кейден, олықтақ Бултаран, астаран, бадактаран, камбат, пола, нигеллер. Отчетор был на бихе, семейня, несю, нагнараха, кая, нитрика, пусо, он бы хотел на бихе, северный завоз, пухитигар, бутан, кая, тенгиллер. Кина, опихе, келер, келер, размер, он сынатит. Тут лохан сынатит, ман, нахуру, яллер. Он утром был на несебе, тут на ханадалах, просто натуральный, а видно там бегал, бегал из рук, на лорар. А бегал, когда ден, и ты рахата, ордук, рахата, просто, офтом в магазине почти пусто дилер, Николай Николаевич, а видно, я был это, сеп. Он тогда был бы землячество, хоть она, а Масова Алена Ивановна, а мне, она меня антуруарсар, а натурам была кине балык попрохан туруарсар, а бы балык сыттарын попрохан. Вот, а бы балык сыттары была она. Балык пусюта не хардилер, сюрю на халык пыт, а ну был индигра рюспирлахан и кирти, я не скажу, сыртан костур бай, особенно чогу костахан. Да, мама, аман. Да. Эти барата, джондары бутыгар, да, айгырыр дилдар. Ага. Итинен себастан бихе айгылға бутан харыстыр бутыгар. Онна бу, таб, онна бу, чоу қыстағыны. Көрек тестей қынада дилдар. Абыйгағы. Джонту хатыгар. Абыйгағы жоқ оқ. Бар. Қайда қоларын. Қайда қоларын. Зыранкаттан тейлі. Құты бұ, әті хүриялар әдіғар. Бұ красны местности, красная речка көбіргені. Нет, уже загрязнение, уже на вид приведет дилер. Я девятое вещество, уже бага. Очень тихо надо дилер, уже коронал роллер. Коронал роллер сегаттай. Олох тошаннар. Беги блин, таяну этрыгах пусох. Я вон на бутиме Фарианович, а вы на хилеген кихите, на хакис, которого сальбегон кастаданы эрия хрытта, бар бэхэ гитарей бут бахпроскат на хасеп тэхтет, трор бухпыт на хасеп тэхтет, онан боллагана. Беги, учебы да мете, сюрендерок там та я не хер, блин, трор, дахта болты не хен, Олга нам баран, ты хаэста, вот гор, убиля хен, Аллах, отча не хер, отду, учета ей тигар, иссеку хюрдер, албалы ганян, гаратар ден. Вот он был лагна, мы якут опторг, ты хаэста, вот он, катар, министерством, катар, холбахан, беги, бука халка, вот тигар, бухарсы ханадет, особенно в комбикорм, эвести ей тит. Николай Николаевич, мне ханага не тянгата. Жауын на бұл селен Усянской, де білген білдерсер.
были малая атомная станция, связан. Более всего Софья Андреевна, Микельник, который Кольской атомной АЭГ Баранкорогальцев опыт. Больше даже активно еще и улегет, кине была на нехиле была поглыга, где он некий вот тут у меня прохан торвасар. Раз материальный ресурс ларет, раз товар, который он был усиане, или халеги тега дилеги, где хоть дахтем план на халдер кирибитай. Вот Николай Николаевич, он неже он на Хотого эргента предприниматель Радиен. А на что так собирает федеральный? Олгана Баранкин, лету старый гардиен. Коме он на костюмет. Бьехон миллион, условно, капитан Лахбаллах, как на регадиене, ты ди? Берегим беги. Доктор Волгавр Ахпыт. Доктор Волгавр там Буля Алексеевна Ахпыт и Тиларгар. Бюгин ел зитар бетхорый доктор. Он на кадерте в мягкой бедре пендер лахты Ахпыт. Он на реярым суд ярым бенегет. Он был почта. Почта. Устарга тағаға хет ердік өжүйе дейін салғы кәпстәбіт, бігі түмік түрті хүмек пәтеріктен дебіт, оныттың бұ тоқтылғы арықпытын әрулянын күсеуіна негеленеттен бұ үйтілақ бүгін кәлін туғайын бүгін әлжеттарға үйтілері тұрардан, оның жәбілігін бейі құрыл дересті әрекалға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 ғ
тұрын кенлерге зимник тиер, кенлер тағастары бәлем, масығына бәлем тұрар. Дороги артикалар хасын березовка тидлер да кенлер тұрын масығына стандырар. Бұл фибаға фибат осы чығыла масығын тиген. Хаға жылла ағалықтыра бәлем. Білі тегірбе әтес қаспы сол бүйінде әпкет жонар да. Просто қатшы экономияламыд зеленый рейстегі бұл әхімет тейбәп болын индік солдары мету туғабыд. Икан армалионы бөртілерді күтті өкті әптер міндік солары лыты кәті әхімет әме ханға жылында баттаға өткен индік жағына өткен. Лена сола қатас онына паласқа, қатас бәстәк солыға өттен бұл ұлыс қойта ұрылында бары бәбіт көрөбіт. Жылбыт қойта. Жылбыт қойта аңқындығымдар. Оны бұл айлқылары Бұл зимнегіне аспы барта бәстәқтағы база білімнелер, қатшылдар, онында мұнылдар олығын бұл өріс тұру тұлғын тұтылуға құқ бұд. Онында бұл бәхәңгіттен ұры масығынлар бадылар, жүгіғанскаға масығынлар тейділер, үйін өләуіңі тейелілер, зырянқа тейелілер, мома тейелілер ұры зимнег арылынна. Зіліңі рейстер бүттілер, абы ұлығын тұғына тепін барауын. Мені бапрос барыта, абы ұлуға бұл ғақайырын бір ұлуға қарабыл тиер хірі. Бұл артистика навигация сабылдығы ғұроттарына ғабарда терділі біте. Нәхелектерден әмілуетінен октябрьге барда тарқамыта. Декабрьге барда зимнегден тиді. Ғұрот аға астанас барда торгологический центрге бар. Торгологический центрге бар. Құрылтаға барта бұл зимні қарылығы спокойна тиер. Енді бұпрос капитан мен оғаны қайда бәк қалар бұл. Комбикорманы оланы. Комбикорманы бұпрогын бұл мен селхостың, правительствалың, мен артикалың күйіске сөбілі әвіт. Бір құтқалаген комбикорманы күтті жа құтыяқ күрігіса кәлер. Олығын бұл Батча әрейінен ғоғыруыттан кәлбі бұрдығы сағыры ағы үйелі, онында ұған берекпін олыс бағар баппын, құтталлақ, оның қолауыр тұғыншадан туынды бұрдығы онында қаян бістақпын едән болымсы. Олығын кәмбі қорымтан, өвестен тұйтымында олық тәйтчесі дейіппін бағар. Атақ, онында әтемесе, қолғы іші центрге тоқ барта аспар блоқтақ жағанылдар жаннар. Оны әме предприниматилдерді Әдіқтағаны батапылық бұд. Инна сызып бұды жән спектақ бұд 12 бұрдық өттен асыл нуастар. Оның қатшы әттақ бұдап тұрғы. Оның жән жәнлер дәлдер бұды оғары асы оқ, маңдық асы оқ. Супермаркет бұдақ болды. Именна асыл нуй ағылықтақ. Әбияққай олары тиқа денетелдер. Олары тиқа болды. Онын бұл ұрияна әлшенде әпетін күрді бұл тоқ көмі барын сәбейде. Білім болғаны бүйеті қылеп, оңырыр пекарнияларға субсидия көрі өт. Артикаға онын болғаны үйттірі өтті артикалар.
Олох уларян яр буллари, анан буллагана ханга стратегия улардылла стратегине улых биттен, анан билишибе тоғусыл гадлы. Именно Арктика, анна уже эти вопростар, гарахан вопростары көрен, анна тоғулан, ол вопростар барарга, именно тоғулы внимание уран үллекте апты. Аны мене тек барал. Деде, эти концепция, ты айсы, вытан сайдыгдын концепция, это... Эти стратегияны толару бир механизма, бир чаха, бир конецката. Он не бастанный тут концепциялар элбэн хектара. Беге в общественной платага капитальный туту Арктикага концепциятын проеген кроме того, я хочу как бы мне хочу так это то бластерга и там работы министерство Арктик, министерство строительства, министерство экономики. Он не те конецкага концепция, где не тен сетус были игр микростратегии денолы, олга не там ладе план выполнения реализации вот этих с ним. Он делал он надел туту материала, олохтах материал, ду кали конструкция, ду брата архитектура, танцевала Арктика, на лах городостроительная политика, концепция артистской городостроительства концепции, это денем ёнгон лохтах. Якута портерельте сюрюн бринге сила хоругаден, бо артистика районар качилыларын продуктот на качилыларын кюшка хайнариден. Ол сивяхенен бо бихи хюбе весел гадлы онус торговый центр тутохта. Бо стратегия бо блан хакайрын правительствотын Илдархан Асен Сергеевичтин кытта уже омгылу стратегия. Ол бұхытнан ағыс торговый центр кирді. Онна бо Хайнгаттан Асен Сергеевичтин улах күйіске қайттақ дальше барабыт тен сөбілеғи бұғытынан. Бұ Якутап Тору өстік үйірден сө ассортименің кәңетер ғына бұ әбі оборотны сірістай берілгеді. Онына бұ оборотны сірістай 205 млн Асен Сергеевичті көпсеветті бұғытынан бұ пері кварталға бюджет өтішінетер кейректақ депутатырынды кәстайдабыт. Ол кейдіғана, олақы кейдіғана бігі әсі ассортименің кәңетен бұ тұтпұт кен кон торговый сеть центр бутын все товарны эби качи яхта бут эби он бутын латнар яхта бут ахсанын ол сыл бы сорук бутогоддук онна бу все хюбе весел гадал инне куле лямет бу вонус торговый сеть центр все күйрден бер яхта бут ол вопрос бүгін күнгі сүрін вопрос болар оно бу депутатыр чокка білелдер артика депутата Елена Христофоровна Голомарева жарықтына хаджар комитеті пісәтілі бары білелілер. Оныңыздан бұл прямой эфирге тектім барамын, бұл февралеге болар ұташынияты бопрос, сүрін бопрос болу. Артикол ұғын ұлақ тұрақтыру. Оныңыздан Иван Иванович бұл строй материалты бұна кассир бұлақы бұл Берхаянскай ұлыс бұлырын ұға бар бұтығар. Бегі компания бәйбет қарабылла бұтынан строй материалы жүйіппет, бұрус, қаптағын қарабылынан оны Дах нахиленя то халаха виттен, бо едарил артика улустрир, где вот тут там халар, хама хрим, бо простор стройматериал, бо стройматериалы была на транспорта, расходун бартын правительство уймута, у этого стройматериал барта будет куска коротен тен тиен атлан, ну атлан нади. Он на бо хака Артика тет бир хама кен улус хама улахан ахсан нах улус Бадырханск районы болар. Бу хибет өт сылга батагайга торговый сеть центр кире үлага. Онна ме бир сүрүн кайсыкатнан бе бланы бутнан та хакалы току дуп да строй материалы ме ден эргин яхпитин бу нэхелене те дехпитин барабыт. Он туптун бу мен артиканы гэта инрыттык дирене тэмит буллана бу Тыя херігер артика херігер туту барар сайдар суолун қайтақ тобулу оққа дейін қолор бұл екудап тұр артика туту өттінен да опыттақ болды. Қолор бұл хүйбе өстілгі бес тарголы сиска бейгі разы келдер дебіт. Бұл опыту бұл туту материалын идер кіғықтан нақ бұтына артическая строительная компания дейін тәрі еқпітін бағарабыд.
Оғылдық идеянымен абсурдайды бұд, сүбелі әбіт. Раз әтті нәрістен көрі бұд, оны правительства үлдірханғандық предложение кәдір әкпін бары бұд, әтік үлдірен көрі бұд, оны мен экономиканы правительства кәті бартын ғынылан үртан көрі бұдым бары бұд. Бұ опты қалырмы әкпін бары бұд. Тәт сүрінден жән оғылдық. Концепция әкелдер бүппет, олы бір именно тұғақ бюджет қатшыдығы тұтырылды танады дейін. Концепция басы бұнна келдер. Деманна бұл көрешті біз ұрайықлары тұқтыққа, әтевір қаянсқа тарайды бітті. Комбикорым кәлетен түргәтәттер әбеттері болылар, сас әрекелер дейін болылар, себеніне итті ғаты біт, ағылыға көреттер бат. Қараспелға. Ұнақ сөйгіні әхенер әлілер, оның әте суық олыру болсу дейбеттер қолығыра. Мен комбикорым әтуінен әте әкпін барамын, қолығыр бұлырын. Бір қаянсқа оны ұға баран, ғарық Дегенен тоқ толған ұстуға қоқ, маңнан бәсті ақылы барта кәмегер кәлер. Бұл бір қаянскарын кене землік әрі тұрынады. Землік тұрда даны. Бұл бір қаянскарын ғамы шөз землік тақты ғаныңын бін әделен тиен. Тоқ тен бары тілігін Астраханттен ас үйіл. Бәк кең лақы білі морынан жақыравы лақ бұд. Оны бұланы эксперимент пығытынан Астрахан Коракқа. Бұл Белый Морайдан керемет Волгодонская каналынан Астрахан Коракқа тен темек бұд. Бұл ол қарабыл. Асуел теметі оны қалымал ұстарын Тарголог-Сийска Центр материалы бар тен ал бұд. Онтон бұланы аған анализтан көріп түрде барыстақ. Бұнан баран қарабыл бұд балтырай әртігінші тонны тағағылар. Олеген бұл проекттің тәрі сүбеләхен барамыд жүлдәе жалысып, сүбеләе жүлдәе қолыр 5-6 түгінші тонаны тенер қарабыл бұдан барыстақ болуы. Зүліңі рейс аға күхін күхін саяфқаннан толыры кәлер олыс жүгі, етеніне өлелер жоң олақан мақтал, сылдаты теген біз паққа кәлі тұру денерін әбет. Селқос техниканы артикаға тердейге көмі көрілдері болылар дебеттер Құтыл ұлысқа жон бұлтан, балықтан алыра болан техникада оғылықта ұлыс табылы бат. Олеген бұланы бұл бігі қарабылар бұл тиер, сирдерігер бұл нәхелейіне техникадан түхек құты барын терден бері бейді. Бәлерін техникалары? Бәлерін техникалары. Бұранларын, сүйгіқоттарын, мүлдіқоттарын. Терден беріге? Терден беріге. Доғар түверсе бейді, түхек Кеп сетейіне әргақ сетеді біттір, бұхиға тұхай біттір. Күн бүгін үліға күтті ғалжаларыттан кейі көрін астынар. Артығаны қатшы ерге сақы бұрдың ағы итер-етер еққы, онына анал жоғыз ұстығана ұйыр аппараттыры аян оңырур сетей еққаден әтекелдір әлдір. Өлі өқіме құртосқы онына ғыру тағын бәлемнелетер еққа, бір өліғіден Әліғақмал ұғын күтті үлігі жүйіп бұд. Оны бұ кәнеке кәмінге. Бұ үш сыл болы. Дүкіскі қорат фермедің күтті үлігін керім әді. Әліғақмал қатуасқадың қатшыстары мәттен қалы. Үйіндерілері мәттен қалы өлігін бігі бейіп. Мәнна қоракқа үлігі көхелінің үйкі. Қатуасқа суадды өтті бінна. Сығын әттің оны ипы тәрәуеті, бұл бұра уап сәйдің түйгіз түйгіті 6-10 бұрын дейді сығын әттің тұқтырым, бұрақан дейді. Ене қолы бұра ме құрыг доқпытты? Сығына бұл ана... Контроллық қайып тұғын дейін қолы бұра ме? Ата мен ұрақан дейін ана бапын тұға етақа пасиси декуска көрі тұғын әтін атлан ұтыра. Бізді оңырар тарговын адбавқы өт барта бұл Государственный комитет по ценообразованию ден госком цен бартын контроллан олыра. Қолығыр бұла 15 сөкөй дақсы мұйт, түкіскіға 13 сөкөй бұла, 2 сөкөй разинсала. Өйтіне, кенелер тұрос күні жүз тұросалар, коммерсанлар әгітары әміне, есенне дотацияға үлелілері гәр күх берек қадет. Яку оба китари така краска, настоящий конкуренция так сарен курдык кына. Ити на хайдак корогатый. Билигин ол оңрагалдия документы хайдак кастары ол. Эхи гулар бар хайдак гуса нагу яхан на саман дели. Бихи буланам бевит, тан кимда агалик, барлан бевит агар бутнан була бар, тика нахиленетин
онтан он без брыгнул хатчен рук. Онлук. Ага, бу онтан была бу. Агон без брыгнул бартен бу артика ютуб предпринимателя хатчен рук. Оно было на бу. Септях эти где мы бу манна механавар тут мы бьем тут санавар. Худах еще олока кире бередек бравла булан то буллакна бартен жюльлен чонерек кылтырлар вопрос дигени. Так олок дирин из кохан да вопрос, оно олок херенен камсан айканан. Эти не турбиге бели он тогы сылдаха карта жителя артикеден толкуйду хаден это хылжы болуп кетти. Да. Минимальный набор кантан деке табаркалар болун сыната удам бир болок тустахтен анаттан. Оны хеге кайдак билеген оны атрабат кыл хылжагыты. Бехе төлпөн келле. Хеп. Көрөчү терелистекке. Алло. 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 Үтөгө эне. Ага, үтөгө эне. Истеби деп бирге баргын. Ага. Мандык кем вопрос. А вы его буттан эреевин хэт. Тохтен. А сука якут оптортар асы тара. Сэп. Ойдара була бир ёлга бир урсу, икки помидор. Бухалик банан. Он эти не вербит. Хороктор мандарин нарете. Види лоток сымыт. Центр гагалер арт он на барта витарен кехеллер центр олохтахтора. А то не хелектер гага юэлэ хох олара вытсин кут. Лихан зла асуксух. Магахын тусой. Тукут ахаллалик ахтазимник. Да, это ведь. Эти улус нехли. Да, эти. Кинегер битал нехли тирги тибе. Нехли тирга тир диба порога. Олак тус патрар. Анта нехли тирга тир диба вопрос олак устук вопрос это винде был зеленый рейс табет тинки сяти вот юбляхена улапат авиатариф улата турар горючая это улата турар финансирование улапат. Ага. Он один бир бартен теннен юллерен тедда хати вот. Ага. Бу холору аспет сулага хангадилинне тия хати рет вот. Зимнигнан. Был дилбит хойтан индик бол. Он на волана хамилете бит рейс ограниченный. Николай Николаевич, а хегэс сэ бэкэлэн цэлларга транспортнай госэнэн кэхэт кюхэр дэди, анэ этэри бахалыста? Потом транспортнай кэх бэтэн бол толору хачылах тэрэлтэ болу. Сэп зимник бэтэн бэвэт хачына бэт, бэвэт автотранспортнай подразделение тэрэлэн бэт. Авиация бэ? Онтон бола на навигация бэтэн бола на бэвэт хараала бэт. Он там хемлет от тюр была бы уже как хемлет тахтер это тут тут тахтут. Кинар тариф тартан, кинар грузоподъем на тартан, погода. Хемлет тюрна на яхтела это был лоха мало и это был лоха нерулла. Улуси и герти и его уже вопрос когда вор барыли. Он он кенар скоттин минета в неме. Кенар скоттин вор был еще лоха кин Айстенир Гевич Путинга Госсовет мыняр мала авиация на бу артистка зона хахари херер вот бакарасия артистка зона тигар чули вартюхан ехадиян этим митин Владимир Владимирович Путин и антураж олан нан сибас там бу хатару таты бейтин курсуи тигар мала авиация хайдитин нами уйвин ден тураж онан сибас там беги министерство вот был рын концепции развития мала авиации ден концепции нил нан билигин. Оно лохо киллерге или лихаты гиддер. Оно бу попросе мне хамсан рэддиен. Вот улустарга бидар чугастен бидар битн тедда битн нады. А то предпринимательлары вообще поддержкалы хнада. Эти тэганнар полярной велине рейс. Он роллор гнам, а то техника, самолет тибет. А так, конечно, предпринимательлар лихтяхтер. Артиками. Ол Якутап Торкаря хачера дейін қырабылла дейін. Но үшіне өлең ұрып тұрнай бұл Николай Кашеп дейін күрдік. Шүлбе 15 бірігін хабалдар. Ол шүз бірігін предпринимателлар сабалдар дейін. Аны бітір ә, оның бұта бұл. Тибек бұл. Ол әйті хорға болланы ғынатын әрден қалар. Ас. Тоқ болланы, рейсен қоқ болланы. Әйті вопросы тух проблемалар. Артикаға барлықта вопростар, онын бұлла бей бұ, иннеке бетін көрдіқ бетінде әте вопростарға лұқан тух бұның ұрық бұд. Несі, бұл поштының қатшылы еңдеме ғориялар. Несі, әте вопросқа, мен бәйім ашесіндік боларым бұйтынан, ашесіндік палата, ол бұй ашеті боларым бұйтынан, қоты ұлыстарға
Жаргаметиндер, мина тембилер, коллегаларым, бу головалар, общественные хевиеттери, хотчевачев яветтер, хотчевачев терибеттер. Онын беге осынан, общественный хевиет, ментал кутбар, онын голова администрации бидилан ору, джонго, үсенечу ягалбык кейден. Онын головалар олаттар, онын кавыстыбакка, общественный кюзкетеренен, онын терененен бу республика бақпырыс, Турорсар боллахытна Джон Хергет Хугар улахан сөз четихилек турорсу болуын сөзе. Бир кей турорсаранар общественный скатеримед ол тухала. Он на федеральный закон улаққа кейритин. Белене чугады толкы дуахана да северный завоз, федеральный завоз. Октябесыл улелях эти тюмектенне закон кидде. Бу яна сейна пизин курдук. Эти зон каунан бола бияха федеральный именно центр Камилюхеген. Эренавит. Килинер болла бу северный морской путьнан бияха дугуна суунан хачиях путьен эреннерелер онно болла же под законна актуал лыхта ким оно агаларан ким агалан бияха манас анна шуйкен онтан бияха антан бартын таргатын көр эти вопростар порт порттар тутуллара аңалттан ме тиксибип бар ческебип бар онан болла эти найба ден дерин ула именно улахан судунлар кидер порттар тутулунагана Бейволланы, именно хачиют, что и будет ими. Бейяха бейінге беребетер темектер телепенкелер, он истек қайын. Алло. Алло. Үтөке әне. Үтөке әне. Истебет болды. Бұрау-бұрау. Манны бейді лақпын. Николай Николаевичка, чолан. Бұ Арктическай районыңға, яку топтор, чағынай бизнестан, транспортировкаға, тағыстағыңа, альтернативный, Охолбра альтернативная транспортировка, навигация, камикар, договор, тюрьмен, все коди. Вы там, все кускай, это не горов. А, а там, МБПРОСКА ХОЛЬДАТА ХОЛОРБУ АСПЫТ НАВИГАЦИЯГА БИГИ БЕВИТ КАТЕР ОНГОСТОММУТ ОЛОХТОАХ КИХИ КАТЕРИН КЫТТЫ ИККЕН КЫТТЫ ХАММЫТ СИМЧАНТАН ИККЕ РАЙОНУ ЗРИАНКАНЫ ОН Орта қаламаны бұғыстылығы қайыны бұғат астығы. Аннық, точно. Оғындық бәғіт көрілік, істілік, идеялық, жон болықтына бағасты кәлін бартын сөбелеге қайын. Бұғы сүрін бапуыстар бұпыла бұғы яғана, үндігіркі өріс қатшылдыйта, қалымат түн хайынғытын бұғы қайды өтті ғанайын. Сө үхіс қатер оңыстары Тиедер багала ханалах болаха мие кален кепсети якен сибеле якен. Буча хана хемле та жанукте бие мие анду вала жанукте күшкөлүлү оробут. Онан тон туре диялах болах багаса кален бие олак ахагас телте. Де, олушчуга. Бие бире утим тербу келле хеп. Онан каз бие дивате тими канан исти хулиансиан. Кылгас осту. Дулаха махтала яка. Бу кепсети не тариви китигер. Юнене хер сангажел бие хал бах релиес кетер келер солга. Улахан олар елар болары тұралар, ол егер бұл бейгі бау прос бөдеме тұпсарын тұғырмын, бағыр еметте. Иванович. Темінен пәтің ұдық арктическі зона сайдетігер ұлынылығы стратегия лоқы керетігер. Эти концепции туақы программы ғын олақы керетігер олықтақ болас актығына оғысты күттіғын ады ден бағын алақ. Бұны келер ұлға барта әтіңе шөддік болдың, бұл біліңе тұруқтан беге وکسیتی ویتیتن تو همه قطعی اری سایدی ادیت ولانه بیهان نیویاره بده. اتو کلی هر سعی زلنا برگردن برای دروی بولن شی لختنون آنام بله تا بیهوله لخبت لخبت آنام بله آن ارن ربت تو خبرکش بی بردن بیرون دور. آرتیک مینیستر تو اته اتی سیورنی زوس سکونن ال نرگ لخنیلن اتگید سالگیت اینجا Механизм отвер полкуйда. Да, Николай Николаевич, если ты весь мит бар. Антаха харин лохта ахтуругар, чулан артикал лохта ахтуругар, үлі хамнас күйісті өргүйер, бидді ылын дана бартын бахаран беспеккен, кыра-кыралан отонна отоқа ғойық тулар деві кылымынды кулахан бапрос ендік, кыра-кыралан күйісті әуле түмігінен болар, онтон левит бара турар. Мен әвір әсі үкі ғылында барда ұлақ атағыр, чөп күдді атағыр тұрарғар оны.
Там бо ихи вопросы, когда меня лакчока блявин, он эти вопросы кюшкули лягет. Это да, это бо якутоптер сюд басаханто лая. Олак эдер тарилте. Он нам пихи кинерга улакан сетихин багра хаян, он на бо толан оларачалар, инни китин даганни кинерга. Бираттинан кема, иккесаттинан контуро, юзаттинан... Шибома. Да, юзаттинан баллана, бирге, улелирге, саңасуалу тирарге, кемелах болох бутыннады. Он нука, фирбет ютсылга, колубра, сүйрін тасқолар таққа бу? Фирбет ютсылга бу, петим коду бір хаянскорына хамы, олахан торговологический центр улаға кирехтах, бұжа тоқсус болар. Он на Эбемтон такие кирехты. Уже он болар был практически агом брыгана. Олегин был, Асен Сергеевич тем был фибрилляс пипеткуддук. Тельтевит финансовый кыган улатна рехтах пыт. Он на хачер бардукта вот ахсанын альбет ехтах пыт. Он на бу зеленый рейстер бит бапроган для окончательно устухтах пыт. Тоже так на бу теддилевит себе ас таңас уже харайлар, жүйдік, урулар, температурдар, жимга, хранис болар, условията бар болар. Жаманда жа бұл зеленый рейсті бұл ақсаңын әлбәтіндерін нәхілектегі тиер бұл проғаме бағарықтағы. Асен Сергеевичтің ұлық атақ тапсаларын үшіндік сөйлес піппіт. Бұлан бұғытнан бара негелет. Оны маңы передачылы туғалақтар. Бұл опрос бұл әлбәк. Бұл әпетілдігі күрдік. Сол дағаны, транспорт, туту. Анам бұл ағаны ұныра тұрын. Оны тұн әлейіне дағаны бәйтілдігі к Махтанабыт, бүгін кәрін кәпсәбі кетігер. Үләғу тауып ұтыттан, оныттан бұл ұйтылар үләті ұғынан күндік ұрашып еді. Манан бері бетін түбікте бүт, бұйылғы сылғы. Оныттан әйін күтті хил көрсіғі бүт, кәлі негерінен әтінге болын көрсіғі қадері. Сұқтан оларың қаламан сылбырға тәкөлжен, үлімнәғі үйірі көтемелжі олық ұйығыр болын көрсіғі қадері.